Antes de comenzar quiero dar un agradecimiento a Preud Soldado, gracias amigo por recomendarme este video es propiedad de Mythic, mi único deber fue traducirlo, un saludo a todos, feliz Halloween y que se la pasen bien. Tengo que preguntarte algo. ¿Vas a comerte eso? No, era para ti. Mi estómago va a explotar. Jimmy, ayúdame. Jimmy, ayúdame. Jimmy, ayúdame. Tú trajiste eso sobre ti, lo único que puedo hacer es exprimirte para poder sacar todo esa hinchazón. La profecía ha sido completada.